Iche Yerdin a vi aun. Vi disco ar siúl sa chlub ihe a lor na carach. Chua moira agus síle gudi an disco. Vainti de an tahna vas an geol. Tareish an disco chua siid gudi an siopa marvia. Chiani siid burger agus scaloga le niha agus limonoid le nol. An vajin dar gion rúsig moira ar a siacht a chlug. Dúrt si le na maher gurev siid lag Tréachta. Ní raibh trua ar bith ag an máthair dé. Dúirt sí le dul ar Scoil. Shiúil Máire go dtí stad an bus. Bhí an aimsir ua fásach. Tháinig an bus agus chua Máire ar Scoil. Thosaigh an lá scoile le Scrúdú tíreolaíochta. Bhí pian ina ceann ag Máire agus bhuaigh sí ua fásach. Chuir sí a lámh in airde, agus díir sí ar an múntóir tíreolaíochta cead dul amach. Shiúil sí go dtí oifig an phríomhide, agus dúirt sí le go raibh pian ua fásach ina bolaigh aici, agus gur bhuaigh sí an lag. Chuir an príomhide gléach ar an dochtúir. Rinne sé Scrúdú ar mhaire, agus dúirt sé go raibh nimhú bia orthu. Dúirt an príomhide le sos lapa a ghlacha, agus go mbeadh feabhas orthu i gceann cúpla lá.